ale-ale hoparbalok kariban terlumobi macam salhubna hula-hula namin di hata nauli hata pasu di pasau natuau ni opuna lida boron ala di bagasa sedario geraja nami patarota natuau nami tu paradiana pasatok kinani las di bagasa sedario geraja nami ima di hamiak kay anak komuna nalao Majalo paso-paso siya kamu na sedario dong pasahato galang-galang ina dodon tuak ka materaja na hutong gohami terlumobi matu hula-hula namin alani raja nami sudah hata nauli hata pasu mulai sa dongat subuh namin na karing satu hula-hula namin saya najak ko ma barang doktor di namin terlumobi na bola ni hasubuton asa ape na di pasabuban na sida tuak dia barana adik ma jadi na sida jala tukus ma di tukusan di nasida doron namin masukun hatan tua-tua tutu na tio ni nadote kata paso na pinasa muna tubola ni hasutan sayunang mamumba sayunang mamose upagura ni hami mahata pangapun nung cuman sa pulpito may tumario cuman sa pulalu kata paso na pinasa muna tu hami terlugong tubola ni hasutan apon namin may notakas marto nga ni jabu sa masulu sa matubaktian nung awak po hami hata daw ni hata naringan pinasa muna tu hami karaja nami Basa may taon Horas Dalagabian Bobotima. Nilanjut tamam satu protokol. Pisau tuturo rohami sian puman siyon sada. Son pumuru hami pengaparete ima puman di huriata puman siyon sada doh sidua. Nadohot dohami berduka cita di parlauni opumol. Semoga makin depannya lam tu sadana marohamuna lam tu pasipas mahamusa luhuna semata babakar rezeki 7 ladon putih mahata sianan sian huria di batu bahura tel dansos son dalam mengurupi muna otik susani peon kabatua inang tua tu durang ma pinasuna zalon muna ani kesehatan muna 245 ayat sada. Di tanah ni jolma nama dosa. Datung di tanah on di surga dodapo sambulo ini. Audo hahehe dohot hanguluan ninna Tuhan Yesus na mangulu dugaduk na porsia diau atik pemati ibana jaladang mati be ibana rodi saliling nililing na amin martangi ang mahita ale Tuhan debata amanamin na di banwa gijang nunga dilehoko anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan matian ala di dosa namin jala di panguluhodo ibana asa dapotan hati gorad dohot hanguluak kami asi maruham di kami saya jari jala apuli mahami asa unang madili kami ala naung di joho dongan namion
Patugu maha porsiaw nami jala pabengit maruhan nami makirim di hanguluas sugut asa unang mga dungi hami songon si pilebegu na somar pakirimoni sa itaiti maruhan nami tuho ay hodo si pangapun jala hodo haposan namin na marsigat tuktuhodo hami sa hatrodi hasusuda di pohal namin. Amin. Dehamu na hinahulungan dito hata lumuli di salhut na hamu paparan ni Dana natapa aru-paru hata dito hata na marguguyhok kita lumuli marguguyhok kamu hu enetamidos yang 5 Musa bintu 30 ayat 8 5 Musa bintu 30 ayat 8 songroma tarsorak si ai jauh besar diri merdada dia lupamu ibana madongani ho dak tagamon marsopu-sopu ibana midaho manak dari konon naho unak kota huton jala unak ko godoron ido sahatni turpuki dihitan na hinaholongan ni Tuhan talumobi di saluhut na hamu popara tentu siar ruhut perdagingon marsirang rakdohot nda dua-dua manang natoras boido gabe makorhon bosak mahiu marsak pikiran ni hita tininggal honyaka nda dua-dua alai di bagasan hata itu hata nauksaur tu hita molo didok nak kening jauh besar diri merdadan di adupang lelapatan na di pudian ni ngulu ni dainang natapa adup-adupo marhite ulaun nauk tapatupa nauk pinatupamu ulaun saur matua di tonga-tonga ni adat habatahot tai jalanunga di jalo hamu nak kening akahata pasu panggabian parkhurasan sias saluhutna nama kaholongi hamu di parsaur matuaw ni dainang natapa arupa-rupo pasikopos saluhutna ini dokma jauh besar diri merdada di arupamu ibana madongani ko dak tagamon marsopu-sopu ibana midaho manang jadi konon naho lapatanna di pos nirohata ha porsiauta nadibata natoktong madongani nadibata madjuluani saluhut perdadanan di ngulu di hamu akapoparan tininggal honi dainang natapa arupa-rupo sangunda budari dinaro huriata tolu mahamu bawa sadaburu di tonga-tonga ni per rumah tanggaun di dainang onrak dohot amat tanahinan nau tapa borhat takas do di jalo kamu pasu-pasu di dibata takas do di hilal kamu na dibata merdadan di adu pambuna nama dongani kamu boy dengan ulauta mulai tapukan nasugut sahat putikyo alai naik pasahatot tama dainang naung jumulu jinu ni tuhata siat tonga-tonga ni buduta tuadupan ni tuhata marhiti udaw di tonga-tonga ni kuliana marhiti honi takasma di suarahon jauh basar diri memerdala di arupamu ibana madongani ko daktagamu marsobu-sobu ibana midaho manak tadi konon naho unak kota huton jada unak ko godoro di pasaut tuhat tama saluhut aktangi yang dinamar kolong ni roha di kamu penggeng saur matua mahamu peparas saluhut na tininggal hundi dainang na tapa adu-adu pon molo tungadok sianak ka peparan na dope na mek-mek ipur-ipur magudang may dongat tamuse saur matua jala di tonga-tonga ni ulaw siganu pari molo dukta pataru dainang natapa adu padupon tuhat tamana toktong madjuluani
asa sugot bakiti Tuhan sangapone. Basu jala diramoti Tuhan debata maho laho ruar dohot laho bongot olat nion rodi saliling nililingna. Amin. Marente hita ditutup ma bata. Lo asal asalau tu Jesus tu nadau. Dapat de bataku asa dilabung na au asa dilabung na au. Okay. Mamodom hona martuai. Namaradian sian ulauni. Namaradian sian ulauni. Nani ulamu dihajol maun jalan mangihut hotuso. Nani
lubat toruan siatano do permulaan di dagingmu mulak may gabetano alay Tuhan di batana manok paho dohot Tuhan Yesus Kristus na paluahok ko siya dosa dohot to di perbadia na madjuho Tuhan uluan na surasuda ima na mga ramoti orbuk ni bakem pay maro ari parpudi amin di pasahat huriata tu keluarga madabutano Enggak, kenapa? Sudah permudah makanya. Kita nanya. Kalau nggak saya mundur, mari ganti. Kita nanya. Jadi kalau itu. PT nomor 338 ayat sada. Domo sempa mata konsian tanomanon. Suamangolu bahenon ni Tuhaku, haleluya, haleluya. Martua doakan amate marhite-hite Tuhani olak nion olonin na todii asa maradian na sida sian akka ulauna ay namang ihutu na sida do akka naniula na sida amin martangyang mahita ale Tuhan debata amanamin na di banwa gijang horo debata na punahami ro di sudengol nami sailehom mahiras ni roha di kami asa marlas ni roha kami paimahot Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami sahatu tangamu matod di nami dohot daging nami asa unang lilu kami di ujung ni ajal nami sailehom matod di mi manugunugu kami asa di ramoti kami molo hubolus sami rura ni linggoman ni hamatianing asi maroham say pamasok mahami sugot tuhasonangan na suding ganing amin maredehita siyan lupitu ayat Say masipaida ado na porseai. Saat belakana tuhasonangani. Di pasahat. Baik, langsung pengapalan bisa. Baru
apulapun dodile Tuhani Tuhan kalupariau